Horas marihita saluhutna di hamu akadamang dohot dainang manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhatta Yesus Kristus adorak sota paradi hata ni Tuhatta jumulu mahita martangiang dameni debatana sumurung sian saluhutna roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatan nagabe jamita di minggu pasapuluh tuluhon dung Trinitatis 10 September 2022 ima hatan itu hatan atar surat di Evangelium Lukas bidu 15 ayat sada rodi ayat 10 dohot topik minggu di halomoho debatado hamu bau niroha Allah menginginkan pertobatan. Hujahama dihita sonoma didok hatan itu hatta. Dungi di pasol hot torop akasi jalobeo dohot si pardusa dirina tuibana laho tu mangihon hatana. Jadi marmungut maka parise dohot si boto surat ia hatana sida di jakonod doa kapardusa pola sapanganan ibana dohot nasida. Gabi di hatahun ibana ma upamaun tunasida isi hamu sahalak par biru-biru 100 anggotar dep parsada siani naso tuminggalhon nasia pulusiai di ladang laho mangalului naso taridei pai maju paksa ia dung dapotsa dia peho matu abarana sialas ni rohana jadi dung sahat ibana tu jabuna di papungu ma ale-alena dohot hobar hudulna didok matu nasida marlas ni roha mahamu rap dohot tau ala jupangau biru-biruku naung magwe hudok matu hamu sumat tusido gumudang las ni roha di banua gijang midasi pardusa sahalak naulu paubahor rohana asamida sia pulusia partigor nasopola paubahor rohana sida adong maulaning parupuan na marhepeng 10 hupang anggomago sada siani naso pagalakon palito jala manapui bagasna mangalului takas hupang namagwe pai maju paksa ia dung jupaksa di papungu maaka ale-alena dohot hobar hudul nama dok marlas niroha mahamu rab dohot tau ala naung jupangau hupakku namagwe hudok matuhamu sumat tusido masalas ni roha di julu niaka suru-suruan di debata mida sahalak si pardosa na paubahon rohana imahatan itu hatta sahudulan jalara manga Yesus doho si jalobeo doho takka pardosa odo bocir ni ungu-tungu niaka parise doho si boto surati mangihuton parise dohot si boto surat si jalobeo dohot akasi pardusai dang pantas nasida sahudulan dohot Yesus apalagi sa panganan perlakuan ni Yesus tu akapardusao nunga bertentangan ni tu ajaran nanianu nasida dang hobbarbe tu poda nabinoto nasida mulu akapardusa nang si jalobeo si pasidingon namay si bolokodon namay sampah ni masyarakat dui marhua dongana ni rugi majakko ni ima pemahaman niya kaparise dohot si boto surat taringot tu si jalobeo dohot akapardusa jala unang salahita kamang dohot taminang adong dope pangalaho si songonon satu tikyon pangalaho parisi isme akan berbeda dohot ibana dianggap doi kafir, dianggap doi najis, dianggap doi sesat dan dosa. Jala si pasidingot doi. Alai adul marasing do pandangan ni Yesus tu akapardosai sian pandangan ni akaparise dohot si boto surati. Yesus madok justru akaido si luluan, jala ido si tugu-tuguon. Si kapoddo na nigobarhon ni Yesus merhite na dua upamay.
ay dosongon biru-biru na lilu dua kapardusay. Guar naman na lilu ate. Molo lilu, to tutugu-tugu ma siyan haliluon na tudalan na sitong. Jala dusun hupang namago. Guar na pinamago. Molo mago to tululuan ma sa hatu na jupang. Jala molo nunga jupang, daktagamon solas roha. Songoni manuaing di gobarhon perdusay sa songon biru-biru na lilu dohot hupang namago. Hama kamang dohot taminang sikap ni Jesus tua kaperdosaon sekaligus penegasa tua kaparise dohot si boto surat ia misi ni Jesus tu portibion ima paluahon kaperdosa sian hadusaon nabi. Di Matiusia ayat 10 tulit kas do didok ada roa ulau maju akapartigor asa di pau barohana. Akapardosa do. Ido didok Jesus. Sikap ni Jesus tu akapardosaon juga sekaligus menegaskan pabuan na dilaw halamoh Jesus ima pertobatan. Hamu bau ni roha. Bukanlah perilaku sok suci, sok alim, sok lebih beriman dari saudaranya yang lain. Penerimaan ni Jesus tua kaperdosaon sekaligus dari penolakan ni Jesus tua kekecongkakan iman. Yesus menghendaki iman yang siap mengampuni, bukan iman yang menghakimi. Na ope adong dope pangalaho sisongonon sahatu sadario. Hamu kadongan saha porsyaon say adong do sian hita na lilu. Say adong do namago siya ladusanay. Dus do songon upama ni Jesus taringot tu anak namagwe ima udu ni turpukon. Sasitong na natulu upamay ima biru-biru na lilu hupang namago dohot anak namagwe sadado tujuan ni upamay merhiti-hiti poda ni Jesus manang jamita ni Jesus tuaka parise do si boto surati. Say adong do nasongoni. Jala ima hajol maon. Say juk-juk do petuduk tu hagiuk ni rohana. Alainak pesongoni sadar do ibana di hadusaunay maksudna anak namagwi. Ia mengakui kebodohannya dan berupaya bangkit dari kejatuhannya. Memutuskan untuk kembali ke rumahnya. Tetapi bukan keputusan untuk kembali ke rumahnya yang menyelamatkan masa depan si anak yang hilang itu. Dangi na peluahon manang na menyelamatkan anak namagwi. Buido nuaing tabayakon molo olak ni iberitai lapatan na olak ni diputus sodak danaki mulak ibana tujabu. Hamu kamang dohot tamuinang na menentukan sebenarnya dang dihaputusan nidak danaki mulak tujabu ni amongna. Tetapi setelah keputusan itu, apakah ada tangan sang bapa yang mau menerimanya kembali? Di sido inti ni ceritai. Alangkah sia-sianya keputusan yang sulit itu sekiranya setelah pulang yang ia terima hanyalah penolakan. Dus disongon upama na duwe, taksual dinamagwe, taksual dinalilui, alay persoalan na ima, adong do na mga lului, adong do na jupangan. Hamu kamang dohot tamuinang cerita si anak namagwe berakhir begitu indah. Ketika ia masih jauh, ayahnya telah melihat. Ayahnya itu berlari mendapatkan dia, lalu merangkul dan mencium dia. Songonima digobarhon lasni rohani debata majakon si perdosa naolo paubahor rohana. Alai sebalikna adong dosongon sikap ni si hahaani na somakalomohon kehadiran ni angginay mulak tujabuni amongna.
gabe merasa cemburu do ibana ala songoni malas ni rohani among nai majakon anggina namulak meninggalhon hasalaan nai. Gabe merasa rugi dihilala. Adong do na songoni. Dus di songon sikapnya kaparise dohot siboto surat na somakalomohon akasijalobeo dohot akaperdusai di jako Jesus. Risih nasida. Suguhir rohana. Ala sahudulat Jesus. Apalagi rakmanga Jesus dohot akan nasida. Hamu akamang dohot tamuinang. Saita pasiding maka pangalahu si songoni. Jala taparna punahom ma songon sikap ni Jesus si naradi majakod dongani apa adanya, bukan ada apanya. Gudang do nalilu, gudang do namago. Alay adong do tangan na majakod nasida. Adong do tangan naradi majalo nasida. Suatu kali ada seorang anak hilang yang telah digembleng dan siap untuk kembali diantar ke rumah orang tuanya. Tentu saja maksudnya agar ia dapat diterima kembali. Dalam bayangan para pengurus yayasan, pastilah akan terjadi suatu reuni yang mengharukan. Namun ternyata semuanya meleset. Sang bapa malah mengatakan demikian. Memang benar ia anak kami. Tetapi kami baru mau menerimanya kembali setelah ia menjadi mayat. Dan kata-kata ini diucapkan di depan anak itu. Hamu kamang dohot tamuinang. Hati-hati ni sema na sumalengleng songoni. Ngaradi ibana meninggal hudusana, nga bertobat ibana, nga mubabe ibana, nga disolsoli berohana, nga sadar be ibana dihahuranga doh dusanai. Tetapi ketika dia kembali, adakah tangan yang menerimanya? Adong do naradi majakon ibana, sutung-sutung penolakan do. Nah, jupang ibana. Sarupa dohot kisah singkat naung hupatorang tokinon. Anggo Jesus dak songoni. Dijakod do akapar dosa. Naolo paubahor rohana. Dang marlapatan gabi ditulupi Jesus hadusaw nay daw. Alay dijakod Jesus do akan naolo paubahon rohana. Na paubahon dirina siyan hadusaon na. Radido Jesus majakon na kasisongoni. Jala laslo rohani debata marnida akasikap sisongoni. Haru debata dijakon naka jolma pardusa. Lam hitama. Amin. Martangi yang mahita. Muliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala pauraton di bagasan rohanami bi. Asa di perbuiho katami perbuin na dinggan perbuin na tonggi. Marhiti-hiti Jesus Kristus martangia kami tuho. Amin.